Аефир аҿы иҟоуп амчыбжь еихызшьаало адырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Хра злаз атемақәа ртәы еиҭарҳәоит Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа. Астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Еснагь еиԥш ҳдырраҭара аформат инақәыршәаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Урҭ рахьтә иалаҳкааз азҿлымҳара змаз атема ҳалацәажәоит минуҭқәак рышьҭахь. Уажәазы ҳахәаԥшып Ирина Рышԥҳа иазлырхиаз амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Ашәахьа аҽны ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҟны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини иареи русутә еиԥылара алҵшәақәа ртәы иҳәеит. Атәыла Ахада иазгәеиҭеит иааидкыланы аицәажәарақәа алҵшәа бзиа шрымаз, аекономика аҿиара, ҳаиртә баӷәаза ашьақәыргылара, ихамҩо аиҭашьақәыргыларазы Аԥсны иақәу ауалашәара, Урыстәыла атәылауаҩра Аԥсны ауааԥсыра рыҭара азҵаара уҳәа ирацәан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини русутә еиԥылараҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа. Очамчыра араион Лашькьындар ақыҭан иаадыртит еицырдыруа аибашьҩы, Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәырцкиа ибаҟа. Иара афырхаҵа рыла ари аҭыԥ аҿы дҭахеит 1992 шықәса рзы. Абаҟа иқәыргылан Очамчыра араион ахадареи Лашькьындар ақыҭа анапхгареи рымчала. Москва имҩаԥысит аекономика арҿиареи аиҭакрақәеи рзы Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу ахеилак аҳәаақәҵаҩцәа, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынбеи, аԥсуаа Москватәи рдиаспора анапхгаҩ Беслан Агрбеи, аконсалтингтә хеилак Strategy Partners Group аиҳабы Александр Идрисови реиԥылара. Ирылацәажәон Аԥсны 2025 шықәсанӡа аекономика арҿиара апрограмма аиқәыршәаразы аусурақәа рцашьа. Аилатәараҿы иӡбан декабр 15 рзы зымҩаԥгара азгәаҭаз аилацәажәара 2017 шықәса ианвар мза ашҟа ииагазарц ареспубликаҿы ишьақәгылаз аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа инамадан. Ареспублика аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа, аекономика арҿиара, амилаҭ рҵас, рқьабз реиқәырхара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи ауаажәларратә палата алахәылацәеи реиԥылараан. Аиԥылараҿы апалата алахәылацәа злацәажәоз иреиуахеит аибашьра аветеранцәа ҷыдалатәи агәцаракра рыҭаразы иҟаҵатәу, иара убас адгьылқәа реихшара азҵаарагьы. Аиԥылара цон ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа. Уи ихыркәшо Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ас еиԥш аицәажәарақәа анаҩсгьы ишеиҿкаалатәу, урҭ ишалдыршо азҵаарақәа жәпакы рыӡбара. Имҩаԥысит Аԥсны абыргцәа рхеидкыла инарҭбааз аилатәара. Уи иалахәын Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аԥыза-министр Беслан Барцыц, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Қьылба. Ареспублика ақалақьқәеи араионқәеи рҟнытә абыргцәа злахәыз ахеидкыла аилатәараҿы зҵаара хаданы иалацәажәон Аԥсны аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа арԥсыҽра азҵаарақәа. Аԥсны араионқәа рҟнытә абыргцәа рхеидкылақәа рхаҭарнакцәа рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭон рыхшыҩ еилаҵаны зегьы иақәу ииашоу мҩакы иазнеирц шахәҭоу, аиҿагылара алмыршакәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аахыс зынажьыз аҳәса рхеилаки аибашьра аветеранцәеи абрифинг мҩаԥыргеит Аҟәа. Уи ареспублика аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа иазкын. Абрифинг иалахәыз аветеранцәа ирҳәеит Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы аамҭа уадаҩ ҳанҭагылаз еиԥш аӡәыкны еидгылар шакәу, ииашоу амҩа алхразы. Санкт-Петербург Мариинтәи ахан аҿы имҩаԥысит Аҟәатәи ақалақьтә еизареи Санкт-Петербургтәи азакәанԥҵаратә еизареи рыбжьара аилибакааразы амеморандум анапаҵаҩра. Адокумент рнапы анырҵеит аизарақәа рхантәаҩцәа Константин Плиеви Виачеслав Макарови. Аганқәа агәрагара аадырԥшит ақалақьқәеи атәылақәеи рыбжьара атуризми, аекономикеи, акультуреи русхкқәа рҿы аимадарақәа рырӷәӷәара ишацхраауа азы. Ахәашаҽны Аҟәа имҩаԥысит Урыстәылеи Аԥсни рсоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа 17-тәи аилатәара. Уи аҽалархәразы Аԥсныҟа иааит Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Хлопонин напхгара зиҭо аделегациа. Апленартә еилатәара иалагаанӡа имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Александр Хлопонини реиԥылара. Анаҩс имҩаԥысит аиҳабыра абжьаратә комиссиа ахаҭарнакцәа инарҭбаау реилатәара. Уи иалахәын аԥыза-министр Беслан Барцыц, уи ихаҭыԥуаа Беслан Ешбеи Дмитри Серикови, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынбеи. Аилатәара иалахәыз алацәажәеит асоциалтә еиқәыршәареи, амҩадуқәа рыҟаҵареи, атранспорттә инфраструктуреи рпроектқәа рынагӡара азҵаарақәа. Александр Хлопонин иҳәеит аинвестициатә программа зегьы шынагӡахо. Аилатәараҿы убасгьы иалацәажәеит Аԥсны абиуџьет усбарҭақәа ианырхәо азы Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара аҳәаақәа ирҭагӡаны афымцанхамҩа аусхк ацхыраара азыҟаҵаразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа аусураҿы Аԥсни иаарту акционертә еилазаара Урыстәылатәи афымцаҳақәеи рыбжьара аиқәшаҳаҭра напаҵаҩын. Ашәҟәы рнапы анырҵеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешбеи амаҵзура аҿиаразы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Константин Петухови. Вопрос связан с теми задачами, которые были обозначены президентом Российской Федерации и президентом Республики Абхазия. Это очень серьёзный комплекс вопросов, связанный и, безусловно, с развитием инфраструктуры. К сожалению, вот мы сегодня проезжали и видели участки автомобильной дороги, которые требуют серьёзной реконструкции, потому что за этим идёт как бы очень серьёзная подготовка к курортному сезону, да и вообще с инфраструктурой. Это единственная транспортная артерия, которая достаточно важная и связывает Россию и Республику Абхазию. Это вопрос с энергетикой, и не просто так сегодня было подписано соглашение. Мы понимаем, что иметь постоянную зависимость от перетоков, которые связаны с грузинской стороной, достаточно рискованная, так сказать, процедура. И нам необходимо выходить на принципиально новую самостоятельную энергетику здесь и связанную с Российской Федерацией, гарантированную энергетику. Это потребует серьёзных новых абсолютно решений. И затягивать нельзя, потому что без энергетики мы не можем развивать ни инвестиционные проекты, ни строить новые санатории, гостиницы, строить вообще курортную инфраструктуру, развивать промышленные предприятия. Просто у нас будет перебой света и электричества каждый день. Ну, в конце концов, самое важное — это жизнеобеспечение наших граждан и жителей Республики Абхазия. Имҩасит 14-тәи аиԥылара, алҵшәақәа ахәшьара ду аҳҭоит, иманшәалан имҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит. Ишьҭаҳхыз азҵаарақәа зегьы, иара ари ашықәс иарбаз апланқәа аԥсуа аҳәынҭқарра аганахьала иҳамаз аҭакԥхықәра зегьы нагӡоуп, аусмҩақәа зегьы ҳрыхьӡеит. Акгьы иааиуа ашықәсазы иазгәаҭаны иҳамоу аусқәа ҳрылацәажәеит, сгәы иаанагоит, иааиуа ашықәсазы иарбоу аԥарақәагьы ишахәҭоу, ианаамҭоу иаҳзоурыжьуеит, зегь маншәалан имҩасуеит. Абри аинвестпрограмма ҳазҿу амҩаԥысра зегьы ҳауаажәлар ирныԥшратәы, асоциалтә политика амҩаԥгараҿы даара ацхыраара ду ҳнаҭоит. Насгьы исҳәеит, абри агәабзиара ахьчара аганахьала, абри ԥсышәала хәыҷык саналалан исҳәоит, избанзар, ижәымдыруа иахьыҟоу аҭагылазаашьа абри амедицина цхыраара аус аганахьала, ҳауаажәлар Қырҭтәылаҟа рхы дырхо иалагеит, абри аус аанкылатәуп, абри изныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳалацәажәахьеит, зегьы аӡбахә рҳәахьеит, иахьа Урыстәылантәи иҳауа алшара иаҳнаҭоит, миллиардк инеиҳаны абри аганахьала, ҳауаажәлар рыхәшәтәра аганахьала Урыстәылатәи иреиӷьу ахәшәтәырҭақәа рҿы абри аԥара азоужьхоит. Уаҳа сгәы иаанагоит, иааиуа ашықәсазы абри иазгәаҳҭаз аусқәа наҳагӡар, Қырҭтәылаҟа ацара, аҽыхәшәтәра апроблема аԥаҳхауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәарақәа ҳәа аақәырҭыгӡаны имҩаԥысит ареспублика агәабзиарахьчара министр Анзор Гоови Урыстәыла агәабзиарахьчара министр лыцхырааҩ Анатоли Гулини реиԥылара. Ирылацәажәон ҩ-ҳәынҭқаррак рыстратегиатә еиҩызара азы аиқәшаҳаҭра ҳәа аақәырҭыгӡаны апроектқәа жәпакы шеиқәыршәоу. Урҭ хықәкыс ирымоуп Аԥсны еснагь инхо Урыстәылатәылауаа Урыстәыла ашәҟәы ианҵам асоциалтә цхыраара рыҭара. Иара убасгьы Анатоли Гулин иҳәеит аӡбара ишаҿу Аԥсны инхо Урыстәылатәылауаа амедицинатә цхыраара рыҭара азҵаара. Ари аиқәшаҳаҭра нагӡахароуп 2017 шықәса мартынӡа. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 13-тәи аизара ду мҩаԥысит. Зҵаара хаданы иқәгылан ахантәаҩы иалхра. Маӡалатәи абжьыҭарахь инашьҭын Гәында Цақаниеи Вахтанг Аԥҳазоуи ркандидатурақәа. Урҭ рахьтә ашәҟәыҩҩцәа аԥыжәара ирҭеит Вахтанг Аԥҳазоу. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла амаӡаныҟәгаҩыс дхаҵоуп Даур Наҷҟьебиа, ажурнал «Алашара» редактор хадас деиҭалхуп Анатоли Лагәлаа, ахәыҷтәы ажурнал «Амцабз» аредактор хадас Инна Ҳашԥҳа. Аурыс драматә театр аҿы имҩаԥысит апроект «Ашәа еицаҳҳәап» ахԥатәи асезон аартра. Уи хықәкы хадас иамоуп аԥсуа шәақәа рӡыргара. Апроект ахы аныҵнахыз нахыс адгылара анаҭоит амобилтә еилазаара «А-Мобаил». Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа длыдылкылеит Урыстәыла жәлар артист Авангард Леонтиев. Иара Аҟәаҟа ааԥхьара иман аурыс драматә театр аҿы ақәгыларақәа мҩаԥигарц. Урыстәыла жәлар артист хынтәоуп Аԥсны даҭаауижьҭеи, уи игәалаиршәеит Искандер Ду дицны данааз аамҭа. Иара ашәҟәыҩҩы дихцәажәо даараӡа иҟәыӷоу аӡәы иакәны, дазгәдууп абас еиԥш иҟаз ауаҩ ду хаҭала дахьидыруаз. Ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥсны аҳәса» рассоциациа ахаҭарнакцәа алархәны имҩаԥысит аилатәара. Уи хықәкыс иаман ареспублика аҩныҵҟа аҭаацәарақәа ирныруа ақәымчра алацәажәара. Аилацәажәара иалахәыз ирҳәон аԥсуаа ҳабжьара ԥхашьароуп ҳәа ишырыԥхьаӡо аҩны иҟоу ақәымчра ауаа рахь ацәыргара. Аҳәса ирхырго, ирычҳауа рацәоуп ҳәа азгәарҭон, иахьа уажәраанӡагьы иҟаӡам хҭыск ақәымчра зыхҟьаз аусӡбарҭа иаҭаны азҵаара ахьырыӡбо. Ари аҭагылазаашьа ԥсахтәуп, рҳәеит аиԥылара иалахәыз. Аԥсны ашәарыцареи аԥсыӡкреи рфедерациа декабр 10 инаркны 11-нӡа Гагра араион Бзыԥҭа ақыҭан имҩаԥыргеит ҵәҟәырла аԥсыӡкразы ачемпионат. Аицлабрақәа рхы рыладырхәит Аԥснытәи Урыстәылатәи аԥсыӡкыҩцәа. Иазгәаҭатәуп урҭ рхыԥхьаӡараҿы ишыҟаз ақәыԥшцәагьы. Абасала имҩасит ари аусутә мчыбжьы. Асабша аҽны Аҟәа имҩаԥысит Жәлар Реизарахь аиҭалхрақәа алхырҭатә ҭыԥқәа аномер 1-и аномер 2-и рҿы. Урҭ рҿы Ахра Аҩӡбеи Едуард Ҳашбеи ркандидатурақәа ықәыргылан. Анаԥшыҩцәа иазгәарҭон алхыҩцәа рхыԥхьаӡара даараӡа ишмаҷыз. Ҳкорреспондентцәа еиҭарҳәоит дара рымҩаԥысшьеи алҵшәақәеи ртәы. Асабша аҽны Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхра мҩаԥысуан Аҟәатәи алхырҭатә ҭыԥ хадақәа ҩба рҟны. Дара аусура иалагеит ашьыжь асааҭ 8 рзы, аха абжьыҭара инеиуаз рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷын. Алхыҩцәа рсиа 1165-ҩык ауп. Иахьатәи уажәы асааҭ 12 рзы иаахьеит фҩыуаак. Уи даара имаҷуп, аха ҳара мчыла иаҳзаагом, иҵегь аамҭоуп, асааҭ 8-нӡа ҳгәы иаанагоит, иҵегь иаап ҳәа, избанзар аӡәы аус зуагьы доуп, аԥсабшала, џьармыкьахь иҟоуп ажәлар иаар, иаҳа ԥыҭҩык ашьыбжьышьҭахь иаап ҳәа сгәы иаанаго, избанзар абри ҳара есымша ҳалахәуп, ари авыборқәа игәаҳҭахьеит, абри шьыбжьон аниасуп иаҳарак ианаауа, нас абри ианаҳаркуа аламҭала азыҳәан, убысҟангьы ианаауагьы иоуп ирацәаны. Асааҭ 8 азы иааҳатит алхратә аҭыԥ, иахьатәи асааҭ акы ыҟоуп, 11-ҩык ааины иҟоуп абра алхраҵәҟьа азыҳәан. Иазгәаҭатәуп алхырҭатә комиссиақәа русура зыруадаҩуаз ҳәа ԥынгыла шыҟамыз. Афымцамч дырцәаргьы еиқәыршәаны ирыман арлашагақәа. Ишәгәалаҳаршәоит, уажәтәи алхрақәа рымҩаԥгара Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Аслан Кобахьиеи Даур Аршбеи аҳәынҭқарратә маҵзурақәа рышҟа риасра ишамадаз. Аҳҭнықалақь актәи аҭыԥ хадала акандидатс дықәгылан Ахра Аҩӡба, аҩбатәи аҭыԥ хадала Едуард Ҳашба. Алхырҭатә ҭыԥқәа азакәан инақәыршәаны иадыркит 20 сааҭ рзы. Иҳамоу адыррақәа рыла, абжьыҭара инеиз рхыԥхьаӡара ахьмаҷыз иахҟьаны, Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхра мҩаԥымсит ҳәа иԥхьаӡоуп. Иахьатәи ҳастудиа асас Ацентртә алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Баҭал Тапагәуа Жәлар Реизарахь алхрақәа реихшьаала ҟаиҵоит. Бзиала шәаабеит, Баҭал Иван-иԥа. Жәлар Реизарахь асабша имҩаԥысуаз алхрақәа, аиҭалхрақәа зышьақәымгылаӡеит. Уи аҩыза аҭагылазаашьазы азԥхьагәаҭақәак ыҟазма, насгьы шәара шәгәаанагарала изыхҟьеи ас ауаа рхыԥхьаӡара маҷны иахьааиз? Ишыжәдыруа еиԥш, азакәан ишаҳәо ала, 37-тәи астатиа ишаҳәо еиԥш, алхра апарламент ахь ҳара имҩаԥаагон иацы алхрақәа актәи аокруги аҩбатәи аокруги Аҟәа ақалақь аҿы. Ишыжәдыруа еиԥш, урҭ алхратә ҭыԥқәа даара идууп, алхыҩцәа рацәаҩуп, 7000 инеиҳаны актәи аокруггьы ыҟоуп, аҩбатәи аокруггьы 7000-ҩык реиҳаны иоуп. Ҳәара аҭахума, алхра шьақәгыларц азыҳәан, 34-тәи астатиа ишаҳәо азакәан ала, 25% алхра азин змоу иреиҵамкәа инеироуп алхрахь. Ну, иацтәи алхрақәа шымҩаԥысыз жәдыруазар акәхап, 4%-к инареиҳаны, 4%-ки 28-и, 4%-ки 19-и роуп инеиз. Ҳәара аҭахума, уи иазхаӡомызт алхра. Ҳара ишәгәалашәо сыздырам, аха ҳара убра имҩаԥаагахьеит зныкымкәа, ҩынтәымкәа ирацәаҩны алхрақәа. Убри алхратә ҭыԥ актәи аҿы ҩынтә-ҩынтә ианымҩаԥаагахьоугьы ыҟоуп, абас алхыҩцәа ахьымнеиз азыҳәан. Избанзар, алхырҭа ҭыԥ цәгьала идууп, алхыҩцәа рацәаҩуп, ианымнеиуа ыҟоуп. Уажәы азыҳәан иазԥхьагәаҭоума ҿыц аиҭалхрақәа рымҩаԥгара, азакәан ишԥаҳәо? Мап. Азакәан ишаҳәо ала, 37-тәи астатиа убас аҳәоит, иаҳҳәап, адепутатцәа џьара ииасы, мамзаргьы иаанрыжьым рҭыԥ, алхра имҩаԥгатәуп ҽазнык ҳәа. Аха 34-тәи астатиа азакәан аҿы убраҵәҟьа иаҳәоит алхра амҩаԥгара 25% шаҭаху. Абарҭ зегьы-зегьы ианаҳаԥхьаӡала ишалымҵыз жәбоит. Азакәан ишаҳәо ала, хәымз иреиҵаны ианынхалак, апарламент аусура анҵәаразы алхра уаҳа имҩаԥгахаӡом. Арҭ ишыжәдыруа еиԥш, хәымз реиҳа абжьан, убри аҟынтәи ауп изымҩаԥгаз. Ушьҭа апарламент ахь алхра мҩаԥгахаӡом, апарламент ахь алхра мҩаԥгахоит, ҿыц апрезидент ианақәиҵалак, иарбан ианымҩаԥысуа, убри аҟынтәи ушьҭа март ахьы ииасуеит абри алхра. Ааигәа Аԥсны Ахада адепутатцәа ирыдикылеит Жәлар Реизарахь алхрақәа рзы азакәан аиҭакрақәа ралагалара. Уи ишаҳәо ала, аԥсахрақәа маҷхаӡом. Урҭ рахьтә зегь реиҳа ихадароу акәны иҟоуп аполитикатә партиақәа 35 ҭыԥ хада рҿы ркандидатцәа рықәыргыларазы алшара ироуа. Уаанӡа уи азакәан арыдкылара иахьӡар, шәара шәгәаанагарала, апарламент аусура еиӷьнатәума? Сара шәсазҵаауазар, са сгәы иаанагароуп исҳәо уи, алхратә комиссиа хадак иеиԥшымкәа, егьырахь ҳәара аҭахума, уи азин рнаҭоит апартиақәа зегьы-зегьы иқәдыргыларц алхратә ҭыԥқәа зехьынџьара, 35 ахьыҟоу уаанӡа. Азакәан ишаҳәо ала, иқәдыргылар ауӡомызт 30% еиҳаны, избанзар, 70% еиҳаны, избанзар, убри иаанагоз убри акәын, абри апартиақәа аҭыԥқәа зегьы-зегьы нырымкыларц азыҳәан ауп. Убри азыҳәан ауп изыҟаҵаз иара. Аха иахьа Ҳара ҳҭагылазаашьа шыҟоу ала, аӡәгьы игәы иалымсааит, апартиақәа уа иоуп, хҩык ахьыҟоу, ԥшьҩык ахьыҟоу, иара уигьы иахәаԥшхәуеит ҳәа рҭахума, избанзар уи ақьаад бӷьыц аҿоуп ипартиа аниахьоу, егьырахь ауаа усаҟ иоуп ҳәа сгәы иаанагом са. Сиашамзар сиашам, уи иахәҭоуҵәҟьа Аминистерство иустициа ыҟоуп, уи гәарҭозар акәхап нас. Ари азин рырҭеит, ирылшозар, апроблема ыҟаӡам, иқәдыргылааит зехьынџьара, са сгәаанагарала ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар апартиақәагьы ус рҳәоит, ҳара ҳнарышьҭыр, атәыла дышдырбго, ишыбзиахо, ишыманшәалахо. Абыржәы абри ала азин рымоуп, иқәдыргылааит 35 ҭыԥ ахьыҟоу, апартиа ӷәӷәазар ҳәа рҭахума, ибзиазар, ирҳәо ҽеизар, ажәлар адгылозар, алхыҩцәа адгылозар, иалрымхуеи? Аха аӡәы ихала данықәгыло, уаанӡатәи азакәан заҟаз убри азыҳәан акәын, избанзар аӡәы ихала данықәгыло, апартиа зегьы аниго, даҵамхарц азыҳәан, аҭыԥқәа зегьы-зегьы апартиақәа инырымкыларц азыҳәан акәын ишаҟаз. Аха ҳара ҳҿы убас рымч маҷуп апартиақәа, азин рырҭеит зехьынџьара иқәдыргылартә еиԥш. Уи акәым, уигьы рызхаӡом, шьоукы рҳәеит, иара апартиақәа рзыҳәаны алхрақәа ҳзаҟашәҵароуп, абжа шаны, апартиа ада уаҳа аӡәгьы дымнеиуа ҳәа. Избан, иабаҭаху? Уажәшьҭа иқәдыргылааит зехьынџьара, апартиа ӷәӷәазар инеиуеит. Апартиақәа рыдагьы егьысгьы акандидатурақәа иқәгылоуп ҳәа рҭахума, егьысгьы иқәгылоуп. Аха иҟоуп убри аҩыза убасҟак иахьӡу, измоу аҵара, алшара, ахшыҩ, ажәлар зыдгыло ауаа апартиа иқәдыргыло еиҳада иааиуеит. Ажәлар ирҭаху далырхуеит, убри аҟынтәи уи азин рырҭеит. Сара усазҵаауазар, абри ашара пропорционально ҳәа ирҳәо, мажоритарно, уи иаҭахӡам, абри аныдыркылалак ашьҭахь апроблема ыҟаӡам. Зехьынџьара иқәдыргылааит. Егьи иалыршан абас иҟаҵаны апартиа ада уаҳа аӡәгьы дымнеиуа, амонополиа ҟаҵаны ус иҽеим ҳәа сгәы иаанагоз. Убри иҟарҵаз бзиоуп, цәгьала. Абрагьы рхы аадырԥшып ҳәа сгәы иаанагоит апартиақәа. Да, алхра анымҩаԥыслак ашьҭахь иҳамбо апартиақәа иаҳа шаҟаҩ рнаргаз, мамзаргьы ус зхы ықәыргыланы ауаа шаҟаҩ неиз иаҳнарбоит. Иахьа зегьы ирҭахуп азакәанԥҵаратә ус аҽалархәра, аха уи алҵшәақәа роуп зегь реиҳа ихадароу. Ну, ҳәара аҭахума, изакәызаалакгьы аус, насгьы ибзианы ианузымдыруа, аус имариоушәа убоит харантәи анагӡара аҟаҵарагьы. Ҳара иаҳбоит уажәы алхрақәа аныҟалалак ашьҭахь, апарламент аҟны ианнеилак, избанзар азакәан аԥҵара усгьы имариаӡам, уи акы, ҩба азакәан аԥҵарадагьы уаҵәҟьа азҵаарақәа рацәаны иҟоуп апарламент аҟны. Уи азыҳәан хәыҷык ауаҩы дазыҟаҵазароуп. Аха ҳара парламент ҳасаблам иҳамзар, ара хәыҷык ауаа ҳара иҳамоу ажәлар реизароуп. Убри аҟынтәи абра азҵаара ақәдыргыло исаҳахьеит сара, нас, аҵара имазароуп, егьи ҳәа, ахшыҩ имазароуп. Аҵаратәы сыздырам, аха ахшыҩ бзианы имазароуп. Избанзар, еиҳау аҵара имамзаргьы, далухыр ауеит, избанзар ари ажәлар реизароуп. Ҳара иаҳҳәоит ажәлар реизара апарламент ҳәа. Аха апарламент, аклассика ишахәҭоу еиԥш, адунеи аҟны ишоу еиԥш ала акәӡам, ари ажәлар иалырхыз, зырҿахәы зҳәо ауаҩы далхны убрахь ддәықәлоит. Ҳәара аҭахума, иара нас, ибзиоуп аҵарагьы. Ажәлар ринтересқәа ихьчозароуп уи азыҳәан ауп раԥхьаӡа зыршьуа, абри рҿахәы иҳәарц азыҳәан. Уаҵәҟьа рымҩадуқәа ҟаиҵарц иахьӡу, рыцҳақәа ҟаиҵарц азыҳәан акәӡам дызцо, уи зылшара иара имаӡам. Ахәаахәҭра рыбжьамлароуп ауаҩы, ауаа ажәлар иалырхуеи, иара иалырхуеи, далызхуеи. Убри аҟынтәи рҿахәы зҳәо, ргәы иаанаго абри, нас, џьара араҵәҟьа шәа ижәдыруеит, атәым ҳәынҭқаррақәеи реиҳабацәеи дареи еиқәшәоит, атәым ҳәынҭқарра иалырхуа апарламент аҟны иршәоит, убраҵәҟьа рҿахәы зҳәо шәа, ҳара иаадыруеит, нас шәа ижәдыруеит, аԥсышәала иуҳәозаргьы, ауаҩы џьара уӡбахә иҳәарц, мамзаргьы бзиарак азума, цәгьарак азума душьҭуазаргьы, уҿахәы зҳәо иаҳа еиӷьны, еилыркааны иназго ауаҩы ҳәоуп далырхуа. Са сгәы иаанагоит, убыс алхра ҟалап ҳәа, иаҳа хәыҷык ҽакала ҳазнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит, абри март азыҳәан иҟалараны иҟоу. Ҳазҭало ашықәс март мзазы Жәлар реизарахь алхрақәа мҩаԥгахоит, Ацентртә алхратә комиссиа хада уи аҽазыҟаҵара иалагахьоума? Ишыжәдыруа еиԥш, апрезидент ианаԥиҵалак, иарбан мшу, мзоу алхра аныҟоу, ҩымзи бжаки шыбжьоу убранӡа ишьақәдыргылатәуп иреиҳау алхратә комиссиа. Уажә иааиуа аамҭа азыҳәан иреиҳау алхратә комиссиа ҿыц хәышықәса иаԥҵахоит. Нас убри иреиҳау алхратә комиссиа иара Иаԥнаҵоит аҭыԥ, ахадатә ҭыԥ алхратә комиссиақәа, аҭыԥтә алхратә комиссиақәа. Убри аҟынтәи бжьҩык апрезидент иганахьала рыӡбахә иҳәоит, ааҩык апарламент ирҳәоит, нас убурҭ дара-дара еидтәаланы далырхуеит аиҳабы, ахаҭыԥуаҩ, асекретар, убри иалхны аус руеит. Уи аҟынтәи макьана иарбан алхратә комиссиа иҟало ҳара иҳаздырӡом, уи, ҳәара аҭахума, ишахәҭоу еиԥш, азакәан ишахәҭоу еиԥш, апрезиденти апарламенти ишьақәдыргылараны иҟоуп. Нас Ацентртә алхратә комиссиа аилазаара аҽаԥсахоит? Ааи, ҳәара аҭахума. Алхратә комиссиа ҿыц ҟалоит, уи алхратә комиссиа нас имҩаԥнагоит иахәҭоу, убырҭ шәара ишыжәдыруа еиԥш уажәы 35 депутат алаҳхуеит ҳара. Иҟоуп аокругқәа, Гал араион ҳәара аҭахума, иалызхуа ауаа ыҟаӡам. Убри аҟынтәи убри хәыҷык ишахоит, алхратә ҭыԥқәа 35 ҟалоит, аха ҽаџьара иҟалар ауеит. Иаԥну араионқәа рҿы. Ааи, ҳәара аҭахума, иаԥну иҟалар ауеит, иҟоуп алхратә ҭыԥ дуқәа ахьыҟоу, убырҭ шаҭхоит, са излазбо ала, уи ҳәара аҭахума, ҳа ҳакәӡам изыӡбо, аха ҳаргьы хәыҷык иазыҟаҵаны инҳажьыр ҳҭахуп. Ҳгәы иаанагоит, макьана исҳәар сҭахым, аха Аҟәа ақалақь аҿы иҟоуп даара абри иахьа, иацы иахьымҩаԥысуаз алхрақәа, убра ҳәара аҭахума ишаҭхоит, избанзар даара идууп алхратә ҭыԥ, насгьы изызҳауа ҭыԥуп. Иҟоуп хәыҷык иахьмаҷу, иаҳҳәап, абра Баслаҭ, ҳәара аҭахума, убрагь хәыҷык иацырҵозар акәхап, избанзар алхыҩцәа маҷуп, ақалақь аҟынтәи уахь хәыҷык иагьаҭхоит ҳәара аҭахума. Нас иҟоуп Очамчыра араион, убра аҭыԥ алхыҩцәагьы рацәаҩуп, аха алхра арацәа ракәым, хәыҷык ақыҭақәа иманшәалаӡам, избанзар убра Гәыԥ, Баслахә, Ԥақәашь, Мыркәыла, Џьал убра еилататан цәгьала иҟоуп, убригь ҳәара аҭахума, ушьҭа ҽакала иазнеиуазар акәхап. Ажәакала, аус ду мҩаԥгатәуп уа. Аха шәара шәԥышәагьы рхы иадмырхәарада? Мап, уа, ҳәара аҭахума, аҷкәынцәа нхозар акәхап, ԥыҭҩык ҳаргьы иазыҟаҳҵоит, уажәы иазыҟаҵаны ирзынҳажьуеит ҳара ҳгәаанагара, аха дара, ҳәара аҭахума, аҵыхәтәантәи акәаԥ ықәзыргыло дара роуп, дара ирыӡбоит. Ҳара еснагь иаҳҳәоит ҳтәылаҿы адемократиатә принципқәа аԥыжәара рымоуп ҳәа. Иахьа иҳамоу алхратә механизмқәа ирылшома урҭ алхрақәа еилагарада рымҩаԥгаразы? Ҳәара аҭахума. Ҳәара аҭахума, сузҵаауазар, изакәызаалак аус бзиа, изакәызаалакгьы аус бзиа, ишыжәдыруа еиԥш, иԥхасҭоутәыргьы ауеит, иурҽеиргьы ауеит. Сызгәаанагарала, уажәы абри амеханизм иҟоу ибзианы аус ауеит, апроблемагьы ыҟаӡам. Са сгәы иаанагоит, ари нахысгьы убас иԥхасҭамтәӡакәан абри ишыҟоу еиӷьтәуада уаҳа ицап ҳәа сгәы иаанагаӡом. Избан зегьы нас, иахьатәи абри аиԥыларала иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп, иацы, амш шыҟаз жәдыруеит, араион ҿыц аҟны алашара ыҟаӡамызт жәаца уха, аха абарҭ аус зуа, убраҵәҟьа аус зуа ауаа, алхратә ҭыԥқәа рҿы, ахадара рзгьы, алхратә ҭыԥ рзгьы, асааҭ 7 рзы убра инеины, ишахәҭоу зегьы-зегьы ҟаҵаны, имҩаԥганы, уаҵәҟьа арҵаҩцәа ыҟоуп, уаҵәҟьа адомуправление аҟны аус зуа ауаа, иара усгьы, нас, уаҵәҟьа аус зымуагьы иалоу, аҭыԥхадатә комиссиа иалақәоу, убырҭ зегьы-зегьы, ишԥашәасҳәари, абри аҳәынҭқарра аус ишахәҭоу еиԥш иацклаԥшны аус руеит. Ҭакԥхықәрала иазнеит рус. Аиеи, иацы убра ианаадыртуама, ианадыркуама, азакәан ишаҳәо ала мҩаԥгароуп, даара иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп, избанзар ҳара хәыҷык уажәшьҭа нас аҿыц комиссиа ҟалозар акәхап, егьи, убри аҟынтә иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп, уаанӡагьы аус зуаз зехьынџьара абри алхрақәа, абар сара 12 шықәса ҵуеит убраҵәҟьа аус зуеижьҭеи, аиаша шәасҳәап, зехьынџьара абас еиԥынкыланы, ииашаны есымша аус руеит, ҳа ҳҿы аус зуа ыҟоуп 20 шықәса инареиҳаны, асовет ҳәынҭқарра аныҟазгьы аус зуаз аус руеит уаҵәҟьа, аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, ахацәа, аҳәса. Аиаша шәасҳәап, убри иацклаԥшны азакәан ишахәҭоу еиԥш убыс имҩаԥыргоит. Ара зны-зынла ацәажәарақәа ҟалоит, нас ҳауааԥсыра, нас аӡә дҟарҵом, аӡә даашьоит, егьиуеит ҳәа абри аҩыза ажәақәа ҳара ҳганахь исыдыскылаӡом, избанзар сара исымбаӡеит абри аус ахьынӡаҟаз абасҟаҩык, 1440-ҩык аус рыдаулоит ҳара. Ҳара аус ҳацыруеит дара Аԥсны абри алхрақәа анцо, зегьы-зегьы абас, ишԥашәасҳәари, икылыршәшәаны азакәан ишахәҭоу еиԥш абас есымша аус руеит. Сара аус ахьынӡазуаз, абарҭ ауаа аус зеицаауа, абас аӡәы изыҳәаны аӡә деиӷьны аӡә умҳәозар, уаҳа иуҳәо ҳәагьы ыҟам, абас ибзианы аус руеит зегь рыла. Са сгәы иаанагоит, азакәан ишахәҭоу еиԥш, ауаа анрызныҟәалак, зегьы-зегьы ирманшәалангьы аус руеит, ибзиангьы иҟарҵоит. Аиаша шәасҳәап, абра ианаалак, нас, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны иааны иахәаԥшуан, нас, аус шыруа зегьы, шәҩык инареиҳаны, абас араионқәа рахь ицон, ақыҭақәа рахь ицон, егьи иџьаршьон, избанзар, зегьы абас ииашаны ишахәҭоу еиԥш аус руан. Сара иахьынӡаздыруа абасоуп. Баҭал Иван-иԥа, алхрақәа рымҩаԥгарагьы аполитика иадҳәалоуп. Хымԥада, шәара азиндырҩык иаҳасабала, Аԥсны иҟоу аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа шәышԥахәаԥшуеи? Ауаҩы аус аниуа, хаҭалагьы аҳәынҭқарраҿы данеиҳабу аҭыԥ аникыло, уажә иаҳҳәап, абри иахьанӡа аус ахьызуа сара, ҳара убри аҩыза, ишԥашәасҳәари, принципны иҳамоуп, абарҭ апартиақәа аизарақәа мҩаԥыргоит, ҳәара аҭахума, аилатәарақәагьы мҩаԥыргоит, аха абри алхратә комиссиа хада аҟынтәи иалаз ҳара, нас сара убра еиҳабыс салырххьан, џьаргьы ҳара ҳхала ҳархәӡомызт, мамзаргьы ҳара ҳаганахьала адунеихаан иҳамҳәаӡацызт, ишԥашәасҳәари, ахәшьарагьы апартиақәагьы ираҳҭаӡомызт. Избангьы шәасҳәап. Убри ҳара изыҟаҳҵоз, са сганахьала, азакәан ишаҳәо ала, иахьа шәара шәҿы снеины ак сҳәо, шәара шәпартиаҿы, нас уаҵәы сцәажәара снеины партиак ансҳәо, нас алхрахь шәҩыџьагь шәанааилак, еиԥшны иҟазароуп. Ус уҳәо уаналагалак, ани аҭыԥ аус ахьууа аҿы, са сгәаанагарала, убри пату ақәуҵозароуп, пату амазароуп. Аӡәы итәы уҳәо, аӡәы итәы уӡбуа, уҩыза аҳәара, ари аҭыԥ аҿы иахәҭаӡам. Ҽаџьара аус ахьуа ҳәара аҭахума, уҳәар ауеит, аха иахәҭам ҳәа убыс сара исыԥхьаӡоит, саргьы нас азакәанҭҵааратә университет сылгахьоу, убри аҟынтә иара ишахәҭоу еиԥш ахы мҩаԥугароуп. Иахьа уажәраанӡа сара уи саламцәажәаӡац, мамзаргьы абас иҟаҵатәуп, анс иҟаҵатәуп, избанзар убри иақәнагаӡом азы. Сара абри сусура санаҟәыҵлак, убысҟаны ахәшьароума, мамзаргьы агәаанагароума иҟаҵатәу, иднатәу ҳәа, иаҳа иахьӡу ҽакала исҳәар азин сымоуп. Иахьа сара уажәы макьана уи алацәажәара сҭахӡам, избанзар ҳара зегьы-зегьы ҳаҳауеит иҟоу, иаабоит, ну, са сгәы иаанагоит, ахшыҩ зегьы иаадырԥшып ҳәаны ишахәҭоу, аҳәынҭқарра ишахәара, аҳәынҭқарра ишахәо ҳара макьана иҳаздырӡом, акоуп, ҩбоуп, ишаҟало здырӡом, аха аҳәынҭқарра ишахәара ҳәа зегьы-зегьы ауаҩы еиликаауоуп иааиҵо, аха са сгәы иаанагоит, аиҳабырагьы, еиҳабырамгьы, аус зуагьы зымуагьы, иара абри аҳәынҭқарра иахәозар, дара рхатәы мацара мбаӡакәа аҳәынҭқарра иахәозар ҳәа, ииашаны ииасып ҳәа сгәы иаанагоит абри аҭагылазаашьа абыржәы. Зегьы ирдыруеит аибарххрақәа аныҟала, адемократиатә принципқәа рықәныҟәара шыуадаҩхо. Шәгәы ишԥаанаго, уи алмыршара азыҳәан иҟаҵатәузеи? Жәымбо араҵәҟьа аки-аки еицырҳәоуп есымша. Акы еилкаара уаналагалак, нас ҽакы ахь укылнагар ауеит. Убри аҟынтәи сара уажәы исҭахӡам абраҵәҟьа абри аҭагылазаашьа шыҟоу ала, дызусҭзаалакгьы ажәа зҳәо ауаҩы, еиҳаракгьы иаҳҳәап, ажәлар узыӡырҩуеит ателехәаԥшрала антәи, ахшыҩ дырҵара, ҳара ҳажәлар ахшыҩ дырҵара ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом, убри аҟынтәи сара уажәы абри ииашоуп, абарҭ ииашаӡам, абарҭ ииашоуп, абарҭ ииашаӡам ҳәа ахәшьара аҭара сҭахӡам. Дызусҭзаалакгьы убыс имҩаԥигароуп, ну, аԥхьа дгылоуп апрезидент, ҳәара аҭахума, аҳәынҭқарраҿы усоуп ҳаҿы ишыҟоу, апрезидент инаиркны ашкол иҭоу ахәыҷы, актәи акласс ахь ицаз, инаиркны дызусҭзаалакгьы убыс ихы мҩаԥигароуп, иара мацара иакәымкәа, иара изҵаарақәа аӡбара акәымкәаны, зегьы ирыхәартә еиԥш убас дазныҟәап ҳәа дзусҭзаалакгьы. Иаҳа ишеиӷьу, жәбома араҵәҟьа, иарбан ииашоу ҳәа, зегьы-зегьы риашақәа ҽакуп. Са сиаша ас сгәы иаанагоит, дасу иара иаша имоуп. Шәара шәгәы ҽакы иаанагоит, ҳәара аҭахума. Избанзар, азакәангьы шәымбо ишыҟоу, закәан уаӷраԥалар ҟалаӡом, знык уанаӷраԥалак, нас уашьцылон. Аԥсуаа ирымҳәо, иазы аныха иашьцылаз алапҟьа гәыдиҵон ҳәа, убырҭ ирацәаны иҟоуп апроблемақәа, урҭ ҳалагар уажәы ҳкылсуеит, иахьӡу ҳахькылнаго сыздырӡом. Убри аҟынтәи са сгәы иаанагоит, убас иазныҟәап ҳәа дзусҭзаалакгьы. Ишысҳәаз еиԥш, аиҳабы инаиркны аиҵбы иҟынӡа зегьы-зегьы. Иара ихатәы проблема мацара акәымкәаны, зегьы ирыхәаша проблема иахьынӡалшо. Ус сгәы иаанагоит, ус иҟалоит ҳәа. Абри ала ҳаиҿцәажәара ҳаркәшап. Баҭал Иван-иԥа, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьа ҳзааиз, сызҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит сызҵаарақәа рҭак шыҟаиҵоз Ацентртә алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Баҭал Тапагәуа. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа. Ҳара ишәыдаагалоит иинтересу хра злоу атемақәа.